sinule.ee on Eesti suurim e-poodide võrgustik. Selles tootevideos tutvustame ühte meie e-poe www.kaunitar.ee toodet. Burberry Body, parfüüm naistele 35 milliliitrit. Body on Burberry ülimalt naiselik ja elegantne parfüüm, mille koostisosad moodustavad oma vahel imelise harmoonia. Mahlaka aroomi aluseks on roheline absint, virsik ja freesia, kuid lisaks sellele lisavad parfüümile karakterit ka roos, iiris, tammesamblik, kašmiir ja vanill. Kui naudid naiselikku elegantsi ja soovid lõhnata õrna ja kükestavana, proovi Burberry ahvatlevat body parfüümi. Tule külasta meid ja leia tutvustatud toode kasutades otsingut kodulehel. Kaunitar.ee, sinu parfüümipood internetis.